Belajar Burma. Topik pembelajaran, aksi memasak. ပြင်ဆင်ရန် Sediakan. ချက်ပြုတ်ရန် Masak. လှီးရန် Potong. စင်းရန် Cincang. အပြားလိုက်လှီးရန် Hiris. အခွန်ခွာရန် Kupas. ဆေးရန် Basuh. ရေဆေးရန် Bilas. ခြောက်အောင်လုပ်ရန် Keringkan. ပြုတ်ရန် Rebus. ကြော်ရန် Goreng. ဖုတ်ရန် Bakar. ကင်ရန် Panggang. ပေါင်းရန် Kukus. ငွေရန် Kacau. ရောရန် Campur. လောင်းရန် Tuang. ထည့်ရန် Tambah. အပူပေးရန် Panaskan. အေးအောင်လုပ်ရန် Sejukkan. တီခင်းရန် Hidangkan. မြည်ရန် Rasa. အရသာထည့်ရန် Perasakan. ရေစစ်ရန် Toskan. ဖုံးရန် Tutup. ဖုံးရန် ငွေရန် ရေဆေးရန် Mahu ingat perkataan ini selamanya? Layari flashcard di sluna.com dan latih kad imbasan ini serta ribuan kad lain secara percuma. Pautan di ruangan deskripsi.